Berdamailah dengan hal-hal yang tidak bisa kita miliki. Karena mau sehebat apapun usahanya, kalau memang bukan buat kita, ya bukan kamu yang akan memilikinya. Kita gak bisa memaksa semua hal sesuai dengan kemauan kita. Karena belajar menerima kekalahan adalah jalan terbaik yang dilakukan seorang pemenang. Walau mungkin memang berat, tapi nanti juga bakal terasa ringan. Kalau kita bisa berdamai dengan realita, ingat, kamu gak lagi gagal sendirian. Berdamailah dengan keadaan yang gak bisa kita ubah. Jangan lihat orang lain yang sedang bahagia, karena memang jalannya kita belum sampai ke sana. Nanti juga kita bakal paham sendiri tentang sedih, sakit, gagal, dan kecewa. Hari ini semuanya gak abadi. Ada saatnya untuk berubah diri sendiri dan usahamu. Mungkin sedang disuruh rehat sejenak. Mungkin kamu sedang terlalu lelah mengejar sekarang. Biarkan bahagianya datang sendiri. Gak usah dijemput kita. Tunggu aja waktunya. Kemarin-kemarin, waktu kita berusaha sendiri, malah jadi berantakan, bukan? Sekarang kasih kesempatan buat semesta yang ambil alih. Tentang riuh dan redamnya keadaan. Tentang bisnis dan ramainya isi kepala. Nanti juga hening sendiri. Dan ketika itulah, kita baru paham. Ternyata terlalu keras dengan diri sendiri ini gak baik. Banyak hal yang butuh dibiarkan begitu saja. Biarkan semuanya berlalu lala. Nanti baru kita lari lagi. Sekarang mungkin kita disuruh nangis dulu, biar kita bisa bersyukur ketika nanti bahagianya akan datang. Silahkan direlakan bagian-bagian mana yang belum bisa kita dapatkan. Menarilah dalam tangisan paling indah, bak manusia paling gagal. Gak ada yang nyuruh kamu jadi sok kuat, karena kamu masih manusia. Sedih dan kecewa itu wajar. Tandanya kita masih punya rasa. Yang bahagia ketika kita udah tidak punya rasa. Salah satunya peduli terhadap diri sendiri. Yang mungkin sejauh ini udah lama kita lupakan. Saatnya berpelukan dengan diri sendiri. Mengusap bau sendiri yang udah terlalu lelah berdiri tegak sampai hari ini. Memberinya tepuk tangan paling meriah. Untuk semua perjuangan yang sia-sia, sedikit beri apresiasi untuk semua hal berat yang udah kita lalui. Dan kelak kita akan menjadi manusia yang sangat bahagia. Walaupun kini kita sedang kehilangan alasan untuk terus bertahan. Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.